Kanadsko-hrvatski folklorni ansambl Zrinski Frankopan Toronto djeluje od 1972. godine. Od samoga osnutka pa sve do danas zalaže se za očuvanje hrvatske baštine i starih običaja. Oni će vam izvesti pjesme i plesovi Like i Linđe. Canadian-Croatian folklore ensemble Zrinski Frankopan Toronto was established in 1972. Since its establishment, as well as today, its goal is to preserve the Croatian heritage and traditions. They will be performing songs and dances from Lika as well as Linđo.
znati? Kazat ću mu ko ne zna. A ko će te sluša kad si tako grdan? Koja je lipa tu, koja? Širi kolo! Ja sam Stipe, vođa ovoga kola. Pokvariš, izaćeš mi van. Desna! Aj pomalo. Jedan, dva, povrati, još! Desna! I još jednom desna! I još! I još jednom desna! Još! Smatri na povrat! Udari! I još jednom udari! Ajde još! I još jednom udari! Još! Zakrivendaj! Đuljaj! Okreni, ustavi! Širi kolo! Kikac! Očikac! Naše lapac! Bravo! Nazara!
Hvala.